Lamakhaza, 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 yatsho kanjani? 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 Ekse juice ntwana yam, waphuma kunje ngabuyaphi? Sayonqenqa kwebhubel buda, nawe uyabona apha phandle kunjani. Ube namehlo iyadingeka, phofu kwamna ndilove span. Ubebi xa ndibiza kumele ndisabele, lama light akumelanga azidalele. Ujo yazi umntu apha kulelala kalala unelight, ndiyacela ungaxabani, lamalight ivela kaphambani, kodwa umayilove ngeke andiqhathanise namalight angena six pack, mna ndiyamthemba umabe. Ndajima ukrazuka amatshara afuna ubheje. Ndiyajika pha mna ntwana yam, kube grand, kube grand. Namuntatite napapura yam, unganishiyi, unganishiyi. Eish, lamakhaza, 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 yatsho kanjani? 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 Ezintwana zalelali ndingazikhaba kweyam insiza, futhi ubaby uliveve namhlanje ndiyomqhaqha. Uju ithembile buda, ezwe zokudlala buda, yazenye yandiqatha kanjani, ndandiliveve kanti ndiyotshona kumadala. Ndiyajika pha mna ntwana yam, ube grand, ube grand. Namuntatitela babuda yam, unganishiyi, unganishiyi. Theni ingathi uze apho ndize khona? Theni ngathi uze apho ndize khona? Hey, inene ngumhlolo, phofu mabini amantombi abakhona. Hey, nobuze ku-akhona. Cha, embi kanje akhona, ndize kumntu wam umani ulukhona. Ye, umntu wam ulukhona. Yini le, umntu wakho kanjani? Njani uba ngumntu wam ukanjani? Rhaman, ngelo mntana usiqhela isirhama, ulukholo mani makazapha. Lukholo. Jin. Lukholo. Hayibo. Yemani, lukholo. Sobiza umntu wam mfo nje. Lamakhaza, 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 yatsho kanjani? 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 Lukholo, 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 Yemani, lukholo. Lukana nomntu wam mfo nje. Mfondini, khandiyeke mani. Nifike late emsebenzini bafana bam, isitile isibani vele ndamenjenje, ndabuya ndamenjenje, kodwa ke nina ningawari cause ndibethe only 12 rounds. Ya ke, hayi ngumhlolo. Nifuna ntoni lapha? Wena ndiyafika ngo-10, ndathi kuwe fika ngo-1, hayi ke nilate. Niye nathi ixesha. Ndiye ke niyasiphazamisa futhi sibhizi thina. Evukamva idlo zagweba bafana bam.